Ungil kebesengei, e ng kuk temel a Meang el Chais, 24 el kebesengil a ongeteruich el buil, 2016. Me chelecha el sils er a tutau, e ng mlo mechedaol a reteru er tirke el miltutk el mo er a Supreme Court. Tia sel beches el telengtengil a blai er a kerrekeriil. Me a President a tilkii a John K. Rechucher, ngka a meketeketang el chad er a llach, e mle Beouch er a Ngardmau, e kilengei er a omeltkel a daitorio el mo judge er tia kid el Supreme Court, Appellate Division. Me a John K. Rechucher er chelecha el sils a mlo mechedaol el mo nguu a kingellel er a ngar er a bab el kerrekeriil. Dirrek el Barry Michelson. Barry Michelson a dirrek el mle judge er a kerrekeriil er a beluu er a Belau, e mle retire, e liluut el metutk er a daitorio Tommy Remengesau, e kongei er tia el deruchall, me ng dirrek el mlo mechedaol er chelecha el tutau el mo nguu a kingellel, me aike el rokui el telengtengil a blai er a kerrekeriil er chelecha el sils a mla meteketek. Ng mla mo sebechel el ngar er ngii a ngar er eou el kerrekeriil me a ngar er a bab el kerrekeriil me a Appellate Division. Ng mla mo sebechel a kerrekeriil el di ngar er ngii a schedule er ngii el mo tuobed er sel kuk er a bab el ulterekokl a llach. Dirrek el ta er a chais e a obis er a sel blai er a Senate er a Olbiil er a Kelulau er a 27 el kebesengil a buil a mlo tutkii a ta er a kboub er a Senate el mo obasio er a siasing er tirke el tir a mlengai a klengar er tir el ulengtechei er a beluulechad er a tekoi er a klsoldau. Te uase tia el dedicated wall a mo er a our fallen heroes, the fallen soldiers. Tirke el buik er a Belau el mlo teloi er a mekemad er a beluulechad el okoad el kirel a budech, e mlengai a klengar er tir. Me a Senate a mlo loia a ta er a kboub er a Senate el di omeklatk er kid er a klengar er tirka el buik el chiloit el kirel a budech er a beluulechad el rokir. Me ng ngar er ngii a Sergeant Sammy J. Moses, ng ngar er ngii a Sergeant Jasper Obakerairur, ng ngar er ngii a Specialist Filton Ueki, ng ngar er ngii a Corporal Mresbang Ngiraked, Corporal Adam Kirikua Amul, Corporal J.C. Ngirmidol Meluat, me a Captain John Kintaro. Tia el kekerei el ongdibel el mla er ngii er a rotunda er a Senate, a demerir me a rederrir me a ruchederir tirka el buik a mle sioning er tia el kboub. Tia mo mlengai a siasing er ngii me a TMC uriul er tia el Meang el Chais, e aki mo kudmeklii e otobedii el mo er a record tirka, tirke el chiloit a klengar er tir el ngelekel Belau el mo er a soldau er a beluu er a Merikel e mekerior me dimlak lemolem er a klsoldau me a klengar er tir a mlengai. Di a Senate a oumera el uase ng diak lemechoit a sulir tirka a klengar er tir a mlechoit el kirel a beluad, me kired el blechoel el melebedebek er tir. E a ta er a kot el ungil basio el bo er ngii tiang a lengar er a Senate. Tirke el 13 el senators a omtechei er a rechad er a Belau el rokui. Kuk ta er a Meang el Chais e a Special Prosecutor er a uriul er a letobed sel kot el babilngel el ouchais el uase a Governor Ngerchelong a tilemall a llechul a kabelment er a Ngerchelong e di mle ngii el olengasech a ududel. E a uriul e ng kuk mlo er ngii sel ta er a chais el tilobed el uase sel di mo mechoit el ultutakl e Governor Ngerchelong a uase kede ultirakl a llach, e kabelment er a Ngerchelong a di ulemdasu el uase a Governor a di ngii el harau a ikel insurance er ngii me a social security er ngii me a tax er ngii. Me sel diak el bo el er ngii el ultutakl. E a uriul a special prosecutor er chelecha el sandei a dirrek el kuk lilia a dechelel sel ultuteklel el uase ng diak el sebechel a kabelment er a Ngerchelong a kot e ng ulengit er a kerrekeriil el uase ng stop er tia el llach. tia Ngerchelong State Government Public Law 16.68 el mlo mesemechokl er sel teletelel a ududel a governor er a Ngerchelong. Special prosecutor a uasei ak nguu a TRO, temporary restraining order. Te omer er tia el llach me ng diak a government er a Ngerchelong a diak bo loltaut er ngii. E dirrek el ongesechii a government er a Ngerchelong el uaseng ng ngar er ngii a omengetiit el kirel tia el ultutakl el mo er a governor er a Ngerchelong, e a government er a Ngerchelong a ua bla el temellii a llach el loruul er a ta er a llach el mesebechakl er a governor. El chelecha el sils e ng special prosecutor a mla tomer er a Ngerchelong me ng diak el sebechel a Ngerchelong el oltaut er sel llach, sel ultutakl el mo er a governor, me a government er a Ngerchelong el rokir a ngar er a medal a kerrekeriil. Kuk ta er a meang el chais a ika el tekoi er a sengkio er a beluu er a Belau. E a Palau Election Commission a dilu a tekingel el uasei tirke el ngar er a absentee ballot a di de xerox a ballot er tir er a beluu er a Belau e oderuchel el mo er tir er a ikrel Belau. Tirke el chad el sengkio er a Belau a dengab a ballot er tir el mo print er a ikel kombalii er a Merikel el ngii a meruul a ikal ballot. Me ng mo sebechel a tirke el sengkio er a Belau el donguiu a sengkio er tir el olab a mesil. E tirke el ngar er a ikrel Belau a bo donguiu a sengkio er tir el olab a chimad me a medad, sel manual, kede di manual, e a dousbech er a mesil. Me lmuut er chelechang e a TMC a ngilai a betok el dengua er a bek el bedengir a rechad me a lengar er a ikrel Belau el ouchais el uasei ng dirkak el receive a ballot er tir. Dirrek el ngar er ngii a rechad el, for example, te chad er a Oreor e receive er a ballot er a Irrai, me a lebong e ng diak el sebechel el sengkio er a delegate er tir. Dirrek el diak a Election Commission a mla er ngii a ker el mo er tir el uasei ng tela el ballot a oble print er a beluu er a Belau. E ng dirkak a ngii el mei er a rechad er a simbung, e ng di a omesubel a simbung a uasei a rechad er a Election Commission a mle print er a 3,600 absentee ballot. Aki mle try el melai er a nger er a Election Commission e mlo metik er ngii el uasei tirke el chad er a board el rokui a tilobed el mo er a ngebard el mlo print a ikal ballot. Me ng diak a rechad er a board er chelecha el taem er a beluu er a Belau el ngar er ngii a simbung. Aki mo blechoel el mengetiit er ngii el make sure a rokui el ker el mei er kemam, a ker el mo er a Election Commission a mo sebeched el smiik a nger er ngii e oltaut el mei er a rechad er a Belau el rokui. Tia ta er a kot el klou el ngerachel el kid a mesaod er ngii a rechad er a Belau er a tekoi er a sengkio. Ta er a chais e a chetengakl el mle senator er a Oreor e mle merreder er a rebulis, a rechad er a fire, mesisiich el ngar er a medal, e mesisiich el chad el doltuil er ngii er a bek el sils a mlo smecher. Ngkang a former senator Merol Ngirmeriil. A uriul er a kemanget el secherel, ngka a mlo er a ukeruul er a Taiwan, e kerior er kid el rokui, me ng diak el sebechel el lmuut el mei. Me chelecha el taem el douchais a chisel ngka el rubak, e a bedengir a dirk ngar er a Taiwan el longetmokl er ngii, e mo oldurokl er ngii el mei er a beluu er a Belau. A rechad er a Oreor a mo miss er a Senator Ngirmeriil. Dirrek el osisiu el sils er a bo lsecher a Ngirmeriil e ng mlad a former governor, former delegate, e dirrek el rubak er a beluu er a Ngardmau, Schwartz Tudong. Ngka dirrek el mle kemanget a rektel, e dirrek el di kilberruul el mo smecher er sei kid el 24 el kebesengil er a 15 el buil. Me a rechedal a mengetmokl er ngii, e dirrek el merechel er a teletelel a kemeldilel, sel lebo el mo ulterekokl, e a TMC dirrek el me ouchais. A beluu er a Ngardmau a dirrek el kmal mo miss er a former delegate Schwartz Tudong. Dirrek el ta er a chais e a sel PICRC, Palau International Coral Reef Center, a ultebedii a ungil chais el mo er a rechad er a Belau el uasei ng mla er ngii a omesubel a kemedukl me a mam, le ng kmal mla mo betok a kemedukl me a mam er a beluu er a Belau er a uriul er a letobed a llach el uasei ng diak dodengar er a eim, a diak domekoad a kemedukl me a mam. uriul er a betok el rak er a delelii tia el llach. E a rechad er a PICRC a kmal mei a rengrir el ouchais el uasei tia el teletelel a omuul a ngikel er a daob a oureor. Le uriul er a terbengii a omenged er a mam el makemedukl, e a omesuub a uasei ng mla lmuut a mam el makemedukl el mo betok er a beluu er a Belau. Kmal mesaul er a ungil el uldasu. Kuk ta er a chais a PPUC a ouchais el mo er a rechad er a Oreor el uasei ng ngar er ngii a ureor er a rael er a beluu er a Oreor er a delongelel a KB Bridge me a Ngerkesoaol, me a delongelel a Medalaii me a Ice Box. Tirka tirke el chad el mengiis a dertelkib er tia el rael er a beluu er a Oreor, e omes a teletelel a tekoi er a ralm. Me ng mo sebechel el ungil a te meruul er a rolel a ralm er a Oreor me ng mo ungil el mo er a rechad er a Belau, especially tirke el kiei er a Oreor. A kuk dirrek el osisiu el chais er a PUC, a chais el mo er a rechad er a Mongami me a rechad er a Ngchemiangel, me a rechad er a Ikobang, me a rechad er a Mengellang, me a rechad er a Ollei, me a rechad er a Chol, me a rechad er a Ngkeklau el uasei a lemiu a diak el sebeched el di nguu er a medal a suido e dolim er ngii. Ng kired el melengoes er ngii el mo mrechor el sal kesai, e ng ta el bung me a lechub e ng eru, sal kesai e ng eru el bung. Ng mo sebeched el melim er ngii me a lechub e kede bai meruul a keled. Aikei a kuk mlo sebechel el meang el chais er chelecha el sils, e tiang a TMC. E ngii a ngar er ngii a sel ngar er ngii a poll el loruul er ngii a TMC el kirel a tirke el mo senator er a beluu er a Belau. A TMC a mo tebedii a ileakl el program er ngii er a Sunday er a kebesengei, el mo ouchais er a kuk omesubel a TMC er tirke el 29 el chad el ilechangklir el mo senator. E se er a loruul er a poll a TMC, e ng aki mo olecholt a ngklir tirke el kot el 13. El tir a me lmuut er chelechang, ng dirk mera el poll me aki orrekedii el mo lmuut er a Sunday. Sei a TMC, kom kmal mesulang, er a mei el Sunday, e ngak a Joel Toribiong.